Ai, ngapo bapak ini? Bingsal aku cak ni. Curiga nian aku gerak-geriknyo. Lah, bukan rumah mamang. Woi, Pak. Hah? Ngapo? Katik nyingok rumah ni caknyo. Ai, lah bukan. Cak bukan. Pamit eh. Ai, nak ngambar nian ini caknyo. Ai, bingsal nian. Ngapo, Dinda? Tidak, tidak apa-apa. Bingsal aku, Bang. Cak itu, Bang. Caknyo nak maling dio ngambar rumah kito dari tadi. Hai, Dek. Penghinaan itu namonyo, Dek. Kau tau lah dewek kakak kau ni. Berapo ikok pasar, berapo ikok terminal, kakak galo yang megang. Wow. Megang itu? Eh? Kakak. Megang cak ini be, Dek. Jadi, Dek, biar itu urusan kakak. Kakak nyago di sini, kau masuklah. Budak itu datang lagi. Ai, kakak Cinto ini the best. Dek, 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 bentar, Dek. Apo dak kelepek-kelepek betino samo kakak kami ni? Nih, oi. Kau eh yang mantau rumah aku eh? Kau. Kak, bukan. Kau eh, mati kau. Duduk sini kau. Oi, sakitnyo sebelah situ. Eh, lupo. Aduh. Kau tambahi kagek kau. Eh, salah wong kau tu. Salah wong, salah wong. Isi aku ni. Hah? Ngisi? Bukan, yang nembak dor-dor nah. Tembak pucuk dor-dor itu? Bukan. Polisi? Polisi? Kau polisi? Serius? Ada. Ai, gawat, polisi. Salah wong ini, ai. Cangking wong laki aku. Mudik dulu cak tu. Jando lagi lo, Kak.